Hurian itu hatta na marpungu dohita di hari pesta Natalon marlas ni roha makamulatehon balganiasi ni roha ni debata di hita marhite na marsuru anak na gabe jolma tubu di huta Betlehem di bagasan las ni roha si songoni hupasahat tamima sian parhalado tuhamu amanami nanami rapma hitamadok selamat hari Natal madihamu salutna. Atong di bagasan uduk do serep ni roha tapahibul marohata marsaur do tuhata naro paluahun hita marid de mahita. Mari hite-hite goarni di bata ama, duhut goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, duhut goarni tundi barbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami maha sangapon na, songon hasangapon ni anak na sasadai sian amai. Guk asini roha dohot hatuaunna. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banua ginjang. Mandok moluate dohami tuho. Ala ni gudang ni asidot holong ni roham di hami. Ay di basa-basaon hodo anakmu nasasadai tu hami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot sian hamatean saliling nililingna. Upang ido hami tuho sesondangi marohanami dinahulumi marhite-hite tondi barbadia. Akup ni
Saya parwai mahami. Asa huboto hami mandok mau leati tuho. Asa tarapul situ rohan ami dihagugutan dohot dibangun junan. Mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde meta sian nomor 46 ayat 10 dohot ayat 10 sada. O Jesus saholong aki bongo tido otro aki pabali siani sude natang mangago amuse. Haleluya, haleluya, narotu hita debata, martua hita bainoni, saleleng ni leleng nai. Tatangihon mapatik ni debata ima di antar surat di sada Yohanes bindu 4 ayat 7. Songonon mahatana. Hamu akka haulongan marsia haulongan mahita aisian debatado haholongani. Jalaganuk namar holong ni roha ima naung tubuh sian debata jala ditanda do debata. Olat nido sahatna atong rak mangido gugo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon na humbar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargugui mahamil mangulahon na humbar tu patik mi. Amen. Marinde mahita sian buku ende nomor 626 ayat 1 dohot ayat 2. Ramundo audijo olomi godo sakit urasia oh Jesus biru biru ini son doa patah maaf narodo tujo lomi gare doa urupia oh Jesus Allah mudar miniso doa patah maaf. Tatoputi madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadi banua ginjang. Hudo na patupahon hasasaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami akan mangarsak dosa nami. Saya sahabi matubagasan rohanami hasasaan ni dosa nami. Lehon matuhami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di si asini roham. Alay asa hot rohanami marhapor siaon. Laho mangkotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami direnami tuho.
Dia bepelean na mangulu jalan abadia marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lasta bigima baga-baga taringot Tuhan sasaan ni dosa. Songonondo pagkahulungi di debata di Portibion. Pola do anak na nasasadey di lehon. Asa unang maguganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling nililing na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di ginjang. Amin. Marindi meditasian buku ende nomor 610 ayat sada. Jolma halomoana akajolma halomoana halomoana alangama Jolma halomoana. Amen. Amen. Hata ni debata turpuk epistel di pesta Natalon, imana tersurat sian Sakaria bitusia ayat sia sahat ayat 10. Sayat de mahita amanginang au manom manjaha ayat sia amanginang manjahon ayat 10. Tajahama marsika soring. Maria ya situtu maho ale borusion. Marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopotho. Partigor ibana jala si parmonang. Naserep dorohana jala marsi hundul-hundul di halode. Dohot di anak ni halode ina-ina.
Dugi di bari tahun mahadame untuk akka bangso parbegu. Jala masuk tu gunggumanna sian laut tu laut. Jala sian batang aik Efrat sahat rodi akka ujung ni tanoon. Ima sahatna martua do akka na tumangion hatani de bata jala na peosa. Amin. Marende mehita sian buku ende nomor 510 ayat 1 dohot ayat 2. Taha tindakon maha porsyautai, songon ania tindakon di dongata saha porsyaun di sandok portibion, rap mahita mendok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargugu naswatu dosan, nat mo palangit dohotano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga-bega satundi parbadia andorak sahabubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di pamuhunan ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinasilang natua tubuan waturu dunitanom namulak mangulu diari patuluhon namanaik tu surgo lahundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargugu naso atu dosani isima ibana pai mamulak soko tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au persya ditundi barbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot desesaan ni dosa dohot diatai namandok mulak mangulu dosugu daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Kor Paropuan Gabungan.
pada hari ini Kamis 25 Desember 2025, Natal pertama, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk bantuan dampak banjir dan longsor secara serentak di Kabupaten Tapanuli Tengah, Tapanuli Selatan, dan Tapanuli Utara. Yang kedua, ibadah pesta Natal pertama. Pada hari ini Kamis 25 Desember 2025 adalah pesta pertama kelahiran Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat. Kita beribadah seperti biasa, ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan sekolah minggu, serta Pospel Goa masuk pukul 09.00 ITA. Setelah selesai ibadah akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak dalam menjalani hukum siasat gereja. Sakramen perjamuan kudus dipusatkan di bahasa Batak. Bagi jemaat yang ingin menerima sakramen perjamuan kudus di rumah masing-masing dapat disampaikan ke majelis wilayah masing-masing. Sakramen perjamuan kudus akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 26 Desember 2026. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketiga, setelah ibadah pada hari ini, kepada orang tua yang membawa anaknya ke dalam baptisan kudus, dimohon untuk tinggal sebentar untuk pastoral. Yang keempat, ibadah pesta Natal kedua. Pada hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 adalah pesta Natal kedua, kelahiran Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat. Kita beribadah seperti biasa. Ibadah dilaksanakan di gedung gereja bahasa Batak masuk pukul 09.00 WITA. Setelah persembahan ke depan altar dilanjutkan dengan sakramen baptisan kudus. Demikianlah sunggul-sunggul kita hari ini. Kor Ama Ebenezer.
Marene meta siang buende no aton tenang. Tali kasih tu amang cintua purna bakti dohot Ulangi hami, sonari sa mahita lau pasaton tali kasih tu aka amang do inang na mabalu. Jadi dihamu aka amang do inang nang mabalu dang nang medukar sidang olon hami amang alai huria merasa empati tu hamu lau pasahaton tali kasih sian diakoniani huria. Parjolo hujau hami matujolo nyonya eje sitorus ce boru panjaitan. Nyonya M silalahi inang M boru siahaan. Selanjutnya hujau hamima nyonya situa M sormin R boru pakpahan. Selanjutnya Nyonya Hatambunan D boru Pasaribu. Amang Saud Napitupulu. Amang Rudol M Siahaan. Nyonya El Purba boru Damanik Opunggeo. Nyonya Situa ADP Opusunggu boru Sihombing. Nyonya AM Sitorus LR boru Sirait. Nyonya Dr. Randus S. Sitopu L boru Manalu. Nyonya SH Nenggolan AS boru Panjaitan. Nyonya P. Sinaga L boru Panjaitan. Nyonya M. Siringo-ringo H boru Sialagan. Nyonya TML Tobing LS boru Siregar. Nyonya LW Aritonang H boru Siringo-ringo. Nyonya S. Sitorus ED boru Manurung. Nyonya RH Sigalinggi, Dr. Randa B boru Lumbat Turuan. Nyonya PR Manalu J boru Simatupang. Nyonya EW Sihaan R boru Butar-Butar, R boru Butar-Butar. Nyonya P. Aritonang WE boru Sihaan. Nyonya AWR Sitompul UR boru Simanjuntang. Nyonya Dr. Randes A. Silaban SL boru Sihaan. Nyonya Situa M. Aritonang Situa D boru Raja Gugu. Nyonya R. Simatupang A boru Nababan.
Nyonya J Huta Barat S Borumarpaung. Nyonya WWP Simanjuntak I Boru Huta Barat. Nyonya F Pakpahan C Boru Huta Barat. Nyonya Kasitorus K Boru Huta Gaul. Nyonya H Simanjuntak F Boru Siahaan. Nyonya A Siregar S Boru Huta Barat. Nyonya M Tambunan U Boru Sitanggang. Amang MR Marpaung. Nyonya M Damanik Situa RE Boru Simbolon. Nyonya J Nenggolan Pusuk R Boru Sianipar. Nyonya W Naibaho K Boru Pasaribu. Nyonya V Silaban P Boru Pakpahan. Nyonya S Sitorus R Boru Manurung. Nyonya Situa B Banjarnahor J Boru Mandulang. Nyonya Dr. Andus P Sibarani K Boru Hutahayan. Nyonya PO Tampu Bolon H Boru Tambunan. Nyonya PB Sitorus LU Boru Sitompul. Nyonya DJ Tobing R Boru Simbolon. Nyonya Situa Dr. Andus P Tampu Bolon N Boru Siahaan. Nyonya LS Manurung Boru Hutahayan. Amang DB de Bataraja. Nyonya FLD Tampu Bolon WL Boru Tobing. Dia muak kainan nami kebetulan holana kainan ang dari julon. Kira tali kasih do siya tonga-tonga ni huriata. Babuan Arab do hita marlas ni roha. Diha tutubun itu hatta Yesus langsung mapatikian momen dipakai huriata pas satu tuhamu songod dia las ni roha ni huriata dinama cakun arora itu hatta sarap do tamu marlas ni roha. Nang penong ditinggal honak kamata manang naung mabalu alay margugo mahamu kainang mularong penaki perjulit termulak na sa tabi jongjong base hami jongjong alani marite on dohonon nami ma tuhat tama mangurubi tuhat tama margugoihon tuhat tama masumasu jalan na mangayon las ni roha di hamu salu na talumobi di natalon alani pasatan ma tuam
sonari masuk mahita pasahaton tali kasih tu aka amang do inang situa nang purna bakti sian pangulawan na di HKBP Makassar na salilengon parjolo hujo hame amang situa di pangaribuan BA amang situa we purba amang situa JB Hutagalung inang situa Delpi Boru Raja Guguk inang amang situa Dr. Randus TS Huta Barat amang situa Dr. Randus M Sinaga MBA amang situa PTZ Situmorang amang situa Insinyur H Simatupang amang situa PRM Sinaga Akamang senior nami para lalu di tengah-tengah ni kuriat tadi son HKBP Makassaron tutudang sedia nuaing na pinasahan ni budiat alai tudu-tudu mai babua las ni rohani budiat na setotong dilihat tuhat hai pasut do gajang numur di hamu jala posto rohanami setotong boy hamu maniroi akka udau do pakubasion di tengah-tengah ni budiat tututikinan ing do jala setyak nami do hamu sai tu gajang nama murmu lam tu hipas na hamu jala lam tu las na rohamu terlumu bima marhitilas ni rohatta di natal sedarion asala margogo hita maddalani ala ringuluta wakarnan hatta mamang ramoti hatta mama sulita horas ma Mari meditasian buku ende nomor 22 ya sada dohot namanguduti lasi somma tapabungu piliata sada b dot sada a dot sada b.
jolmao. Tuhan Yesus hadomuan na di suruh debata na pasayong sude dosa di dolo Golgata. Pasang ni debata las dame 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 marijo. Las dame dame dame
Damini debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangerajai hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal maka mga kinang. Di paborhat dohita di Natal ta sedarion. Lau makanguluhon. Dohot makalason. Ima dihatutubu ni Yesus. Marhite siyan hata ni debata nanang sahat tuhita. Siyan Lukas 2 ayat sada sahat tu ayat pitu. Lukas 2 ayat sada sahat rodi ayat pitu hujahama di tonga-tonga. Tubuh Tuhan Yesus jala tersunat. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gomgoman. Pamilangan parjolumai uju di gomgomi si Krenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manak si Joseph na siyan Galilea, siyan Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud, na margoar Bethlehem, ala siyan poparan, jala marga ni si Daud ibana. Pasuratod dirina rapdohot si Maria oroan nai, naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida, gokma ari ni hanguluan. Ditubuhon ma anak buha bajuna, di borhos ma, di peakon ma tubagasan panggagatan, ala suadong inganan na asing, di parmianan nasida. Ido sahat na hujah hadihat Indonesia, Lukas 2 ayat 1 sampai ayat 7. Pada waktu itu Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah, menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Inilah pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Krenius menjadi wali negeri di Syria. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri masing-masing di kotanya sendiri. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Judea, ke kota Daud yang bernama Bethlehem, karena ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud. Supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria tunangannya yang sedang mengandung. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin. Dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung. Lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya di dalam palungan karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang nadohot marminggu na bodari, takasdo disungguli hita, babua proses gabi sada rumah tangga, si Joseph doho si Maria, lawasido gabi dijajihon manang ditonahon na tubuh jalan na sorang sian si Maria diguari Immanuel lapatanna dongata madebata. Di baga-baga asa dongata debata, ima marhite haroro ni Jesus naung di baga-bagahon di padan na romi manang na pinagabagahon na marhite akapanurira. Jala pola do maribu tahun di baga-bagahon ni sahatu hatu tubuh ni Yesus.
Nuaing sahat mahita tu parningotan. Manang sahat mahita mabigi parita taringot tu hatutubo ni Jesusi. Songon na ni suraton ni si Lukas. Di patorang ibana do pabua proses di hatutubo ni Jesus. Adong sada na luar biasa ima dipakke debata dohot parhuaso na di Portibion. Manang penguasa, manang pamaretta, manang akanagugo na di Portibion. Dalan asa tulus sakap ni debata, manang dalan asa marparbue songon naong nito nahon niya kapanurirang di padan narobi. Ima diproses na adong sada pencatatan di harajaon di tiki Marhite Crenius Kaisar Agustus asa suratan na sudi na ginonggoman di sima kaida sakap ni debata rencana ni debata boy doi mardalan Marhite waso ni debata na mangula di Sadok Portibion nang pesasitong na Kaisar Agustus dang namanada debata anggo sian hadirion na. Alay dipakke debata doi lao hasasahat hatutulus ni sakap do hatutulus ni naong ni bagabagahon ni debata tu jolmai tu tonga-tonga ni Portibion di harorona tu Portibion. Taidama songo dia debata patuluson. Nasida pada saat ini tinggal do manang maringana do di Nasaret. Alai ikoborhat nasida tu Bethlehem. Molo tabuka di Google tardaudo jarak antara ni Nasaret tu Bethlehem. Lebih kurang antara 125 km to 150 km. Molo ta coba naing mobil hita, molo sian Nasaret, sahat tu Bethlehem, lebih kurang 2 jam perjalanan. Tapi pada hati-hati, jangan dong dope mobil, tu merdalapat donasi. Salah satu nang idot siani molo tabayakon molo mardalan nasida 125 manang 150 km pada kuota na 3 jambe. Kuingot do di tahun 1927 di tiki jubileum HKBP ro Presiden Soeharto di tiki tu si Poholon. Adok kami 125 halak mahasiswa. Merdalan mulai sian siatar sahat tu si Poholon 125 halak. Ternyata molo ni dalanan ni lebih hurang mana songi dauna lebih hurang 100 km toluari toluborngin mahami merdalan. Ternyata sekitar 5-4 kilometer do boy terdalanan sa jom. Ipe nungalujahian sahat di si Poholon nungaluka sudepat nungaluka sudep ay bohi pe nga terbakar be ay las ni roha di dalani seroman yan udan asa boy tahan iba mardalan. Di pahuti mobil donian mga lehon gula merah asa dong tenaga mardalan. Ternyata tang se suedohot tu lojana na mardalan. Hubaya ko masongoni si Maria do si Joseph. Ngay ibu di boto kainatan waing molo dalam keadaan denggapan matang na. Dalam keadaan hamil. Molo sapi songoni mardala dauna. Lebih kurang 125-150 km. Takwo to siya dia guguna. Alay ima hagogoon na niurupan ni debata asa tulus sakap ni debata dakaabatan Portibion dakaabatan kondisi alay tulus sakap ni debata ima
lao sorang si paluai songon naung ni jajihon manang songon naung tinonahon ni debata ikut di Bethlehem do sorang songon nani dok ni si Mika. Batas jarak dang mengabati sakap do rencana ni debata. Molo nang marsakap debata, apa na mengabati dang tukman ang mengabati ikut saut do sakap ni debata di tonga-tonga ni pertibion. Ido ba natadok nakin sejarah dunia tetap do HP di bagasan kendali ni debata termasuk tu program manang tu rencana di penyelamatan di haluaun ni jolma di tonga-tonga ni pertibion marhite Kaisar Agustus na mangarajai pada hati hai ditiki hasosorang ni Yesus. Lau sido sada semangat di halak Kristen, semangat dihita kana porsea. Nang pe meragam cara ni jolma mangabati perdalan ni huriat, perdalan ni harararat ni barita na uli macam dipakai jolma cara alai molo naung sakap ni debata rencana ni debata dangadong natuk mangabati. Saya kembali do tu sejarah sugari taulang sejarah setiap satu abad dari do boha sakap ni debata merdana gari tu tano batak sangano nang diabati huaso ni pertibion aso nang sahab barita na uli marita na dibunuh si Munson do si Liman aso nang sahat tu tano batak alay dang terabatan ni pertibion sahat do musaya kapa parbarita na uli na asing termasuk do panasal termasuk si nomensen sahat di tano batak. Lausonido nang di daerah na asing, lausonido nang di tonga-tonga ni ngolutan nang di tonga-tonga ni keluargata. Dangadong terabata pertibion molo naung sakap ni debata mangula di bagasa kita alay sada catatan ido natadok diari naung salpu ikon takas radero hatta majalo sakap ni debata radero hatta majalo gabehita parhitian ni debata di hasasahat ni barita na uli di hasasahat ni hadua uni di tonga-tonga ni pertibion haradiota gabe boy mardalan barita na uli satu hita manang songod dia pe sakap ni jolma manang songod dia pe sakap ni pertibion dang tarabatan na di pardalan ni barita na uli. Napaduahon berali jo pikirat tamarningot si Joseph dohot si Maria. Nabudari tadok si Joseph halak jolma natulus nabulus rohana. Sian habuluson ni bana ido gabe dioli manang gabe olo ibana mabuat si Maria gabe keluargana. Jala sianido gabe sepakat na sida mardalan songonidaw na asasahat tu Bethlehem. Molo siap paretongan ni hajol mau. Atadok nakid di pengantar. Anggo siap paretongan ni hajol mau. Kola diboto na sida jaraki, pasti dosa sitong neko diskusi na sida. Ay mampu doho Maria dalanat tahun, pasti do di diskusi na sida. Ay sugari di partikia torra. Mungkin doho tawe sugari au suami songoni keluarga ku doho nok ku do. Wahana mahita. Lau do pehita. So tu ngano dito ngadalan. Ala ngagok arina. Ay taida ma kola sahat na sida di Bethlehem sorang nama. Ay sugari at terpitu bulan boy do pera. Alayon nung ngajupang arina lau haso sorang na alay berangkat do penasida di bagasan semangat. Mangoloi persuruan ni pemerintah alai sekaligus doi menggenapi ima sakap ni debata baga-baga ni debata nanaeng lau paluahon jolmai na lau paluaho pertibion marhiti haso sorang ni Yesusi. Ketulusan hati ni si Joseph
Memang betul-betul do di batu duhon ibana. Dang tanggung-tanggung. Mulai sian pangoloyon ibana disuruh-suruani. Buat mak. Nga siya suruh-suruh do nagabi-gabian di bana. HP lau sulahonon na muse ulaon na soboy di paretok ko jolma. Alai alani ketulusan di persuruan ni debata. Jala ketulusan di bana di persuruan ni pamareta. Laos di sido nang gabi jupang. Hobar tu sakap do taluan na pinatupan ni debata. Ketulusan di si Joseph Dakoran sepotong-sepotong. Alai di sude parngudon ni bana dinalau patulus so sakapi sian nasaroha do sian nasaguguna do sian kondisina di sido borhat jala di sido berdalan jala di sido nasida mangula jala na luar biasa si Maria pe rade por rade dohot sahat huta Betlehem ala di sido hutan yopuna sida di sido bona pasogitna iko borhat na sida tu si pasurat to dirina mencatatkan dirina. Alaniak kamangak kainang. Adong ma nanaing buatotta catatan manang nanaing rin konotta siyan. Kehidupan keluarga dinapatuluso sakap ni debata. Manang dinapatuluson aha naung nirancang ni debata di tonga-tonga ni ngoluta maradopo portibion maradopon saluhut na humaliak kita. Rikot ketulusan bersama. Dang boy hola namatay tulus laborhat. Dang boy hola ninatay pasti do molo sahalak na tulus marungutungo may tong adalan nga hudo nakinunang beborhat titanin na. Mana sebalik. Alay ala ketulusan bersama. Di sido na sida gabi sadalan, di sido na sida gabi raborhat. Bahkan na paling luar biasa siyan kehidupan manang siya pernguluan ni si Joseph do si Maria dangadong dope nagabi tempat penginapan na sida dangadong dope nagabi tempat menampung na sida apalagi lao madapoton keluarga nadong di Bethlehem nang pe kondisi na songoni na lao melahirkan nama si Maria. Dang hitung-hitungan duniawi dipakai nasi. Dang hitung-hitungan duniawi dipakai tu proses na naik si dalanan nasida, tu proses na naik si jakonon nasida di tonga-tonga ni keluarga. Alai ketulusan habuluson ido dipakai jala ido di dalatun nasida. Lao patuluson sakap haduauni talumobima dinalao sorang ima Yesus tu tonga-tonga ni habuluson molo didok dihitan wain berarti sian nasa roha sian nasa hapor siaon jakonon oloan persuruan ni debata di bagasan guni dangadong alasan dangadong gabe marsidalian lau mangoloi persuruan ni debata memang harus tulus song dia persuruan ni debata uduk kita tu persuruan ni debata ido ubain na sai di patu begehon hata ni debata sai di patu begeho tu hita tona ni debata pareta ni debata di bagasan ngulutta asa di bagasan habulusok kita mangulahoni molo gudang alasan pasti do na gudang nanaing mangebati hita madalani dohot mangoloi persuruan ni debata di bagasan atong hatulusoni habulusoni ketulusani macarikot di hita HP mangoloi persuruan ni debata ipe ketulusan bersama suami istri dohot keluarga dina mangoloi persuruan ni debata napatuluhon akamangakay na luar biasa ima dung sahat na sida di huta Bethlehem. Dangadong tempat, dangadong penginapan, dangadong nabuhi menampung na sida. Alay adong di sibara ni pinahan. Di sima na sida seorang, di sima na sida tinggal. Jala di sima gabi seorang
Yesus. Dan apalabuhi tago barhon memang apalagi na soya adong dorbiana maulo dia tusi songo dia maulo di dok bara ni pinahan alay mulo na julo gari di halak batak nunga ber evolusi manang nunga beroba maulo di tikki masa SD iba jabu ni halak batak martingkat dope adong toru bara di dok warna di sido barai di sido di bayan nak dorbiana maulo adong hoda maulo di hutanami di dulu sanggul tu sido di pamasuk ke hudai maulo adong horbo di barai ma di pamasuk alay yang kota keluarga di gijang ma alay na perpudiot dang adong bejabu na songoni benar taluk nakin adong do perubahan jadi maulo do kabar honot ta songo dia kandang domba maulo nuaing nung adong sa ada tempat di bayan gabi kandang asing muse rumah. Alay molo di huta Bethlehem, hira sarupa do songon na tadok di halak batak na jolo. Memang, danga pala bayangat terlalu jorok rupani barani pinahani. Alay di sima somalna di bayan pinahan, alay pada hati-hai di panggagatan na do, di permahanan na do, akka dorbia, asa dang adong di sigi dorbia di tiki. Sorang ma tusi, manang sahat ma tusi, si Joseph do si Maria, laos di sima, melahirkan gabi-gabian di hata batakna, manang di sima, sorang Yesus, ima di barani. Ahado na ginabarhon na gabi sorang di barani pinahan. Hape nakin adong sada perintah sian kaisar alay sahat muse gabe tu barani pinahan dia sesorang ni Yesus. Ima saya di barhod doi tungulu kesederhanaan. Kesederhanaan na patuduhon dang ikut di istana asa sorang gabe ibana raja. Dan ikut di tempat na mewah manang di hotel di mana gabi sorang alay dan diperhitungkan manusia gabi tempat haso sorang ni danak haso sorang ni raja di barani pinahan alay di sido sorang Yesus. Kesederhanaan bukan kemewahan. Kesederhanaan dang boy si banggahonoton anggosian sisi kemanusiaan. Alay di sido HP sorang Yesus. Jalalaw sido gabi ko baran perenungan di halak na porsean waeng, dihita di partikian waeng. Molo naing sorang Yesus di bagasan ngoluta di bagasan rohata, naik kita di bagasan kesederhanaan, di bagasan toruk ni roha, molo di bagasan gijang ni roha dohita, kemewahan na taandalkan, pasti do susah kita menerima manang majalu Yesus na solangi di bagasan ngoluta. Kang neng dohonon gabi marpugus mahita muset. Gabi tinggal honot tama artatay bukan itu. Alain neng dohonota di bagasan roha do di bagasan ngoluta berikut kesederhanaan. Lau majalo Yesus jala di bagasan kesederhanaan itu boy jupang ketulusan manang di sido boy habuluson majakon Yesus mangula. Yesus gabi sorang di bagasan ngoluta. Seorang Yesus di bagasan keluar. Sian na tulu halima jolo kamang akainang di pesta Natal na parjulon nang juhonon na uhit. Alay kembali jolo hita muse tu tema Natal tahun 2025. Di tahun 2025 ditetapkan do menjadi tema Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Lausido muse tapake nuaing gabe tema pokok di Huriat HKBP tahun orientasi di transformasi 2020. Hina argani keluarga
manang hinarikot ni haluaw ni berjulu sahat di tonga-tonga ni keluarga. Macayarga aka mga kainang mula sa ipatapa husor-husor. Buhado nuay kita, buhado hita mabuan keluarga ta asa dohoti majalo mangkanguluhon hata ni debata, majalo hatutubu ni Jesusi. Di sudi perdalanan ni bangso. Nuain se ditekan kado asa perjolo dibenahi keluarga masing-masing. Salah satu nabuy dohon tak kepastian, setiap negara bahkan setiap organisasi, molo naung dengan setiap keluarga, itu akan mempengaruhi lebih dumenggan muse negara, lebih dumenggan muse akaparsaurata di tonga-tonga ningun. Alai sebaliknya, halak naung gumudang hancur keluargana, pasti di tengah-tengah masyarakat, bahkan di tengah-tengah pemerintah, dan terhirip kita, boy gabe dumenggan di bagasan ngulu, sikanu. Jala ido na tahirim melangkah tu tahun 2026. Asa boy niyan tiap masing-masing keluarga, naing totong majakun Yesus, majakun haluaw ni di bagasan keluargana, asa boy lam dumenggan, lam bersama-sama, lam rak merdalan, mangula mangulu hobar tulamoni rohani deba. Molo kembali tauji nakin masuk nakin sian turkuhi. Boha rencana ni debata tulus nang marhite sian portibion. Nah ingido lam raju mata di bagasan ngoluta di bagasan keluarga ta bahwa sudi keluarga ni halak Kristen menyambut Yesus, majakon Yesus di bagasan ngoluna di bagasan keluargana alai iko borhat doi di bagasan ketaatan dohot hauduhon. Di akka uhum ni pertibion, uhum ni bangsoi, dohot uhum nasiat debat. Ai di tempat dohita di bagasan dua warga negara. Warga negara duniawi sekaligus kita warga negara sorgawi. Di sido na ipatuduhono tak ketaatan. Dang boy holan taat tu debata. Hape say holan namang gugay di portibion. Manang sebalik. Alay masing-masing doi. Tu sido hita terjowi konuduk. Ido dalata patuduhon naung takas mangolu. Mangula hata ni debata. Ay debata na rotu tonga-tonga ni portibion. Dang lao mabuan na tigori asa tigor. Alay mabuan halak na so tigori asa gabirap tigor dohot halak na tigori. Ido sakap dohot rencana ni debata asa dinama monus dinamardala kita di tonga-tonga ni portibion manang dinama monus kita di tonga-tonga ni akapardalan ni keluarga ta ikorap dohita uduk taat tu pemerintah alay taat tu debata nang pe iko didok harus lebih taat kepada Allah daripada manusia. Sonani dokna di ulau 5 ayat 20. Ketaatan ni jolma, ketaatan ni keluarga. Berarti mangula-ulau ni sian nasarohana patuduhon. Iya au, iya keluargaku. Naing do gabi uduk sian hauduhoni doan non gabi maparbui na dumenggan di bagasan padal ni. Alani naik kape sudi keluarga. Rap uduk. Mangula mangulu jalan makanguluhon hata ni debata di bagasan. Akamanga kenang say dohonok do mula-hulaki. Kauji ma ahado na buhay talbay kita asarap kita marsiajar. Asarap kita makanguluhon hata ni debata dohot keluarga ta, keluarga kecil, dohot keluarga besar. Ang guswadong bimetode na tapakke na sungoni boy do maol hita manugunogu akayanak tanway. Ido ba na sa hudok molo boy tabciptahon budaya na boy na saling mabuan anggota keluarga gaberap mardalan gaberap pajupang lau makatay lau rap martangiang lau majalo hata ni debata.
Ang gudang adong bitapak kepatikin na songoni. Maul dohita. Gabi manugunugu anak. Apalagi molo bebas. Alas tuntutan ni kebebasan waing sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Alai disodon waing marhite hatani debata asarap taat. Asarap pita mangula. Asarap pita mangulu ho Bartolomeo ni rohan debata. Taciptahum ma'ah mandabuhi benota. Mempersatukan anak. Mempersatukan sudah keluarga. Asa sisada urdut. Sisada ulaun. Sisada ngulu. Nah ho Bartolomeo ni rohan. Ternyata keluarga Naboy mampu rap makatai, rap martangyang, rap menyambut Kristus, rap makanguluhon hatani debata. Sianido gabe mampu memolus manangaha penamasa di bagasan ngulu. Molo keluarga naung rap bersama-sama, rap makatai, rap martangyang, rap mersiajar di hatani debata. Di sido gabe dimampukan menghadapi segala sesuatu di tengah-tengah ni keluar. Itu ternyata na taida songon si Joseph dohot si Maria. Kala naung bersama-sama na sida taat, bersama-sama na sida mangula, bersama-sama na sida makanguluhan di keluarga. Sianido na sida mampu menghadapi tantangan na songon iborat. Ikon merdalan 125-150 kilometer, jala ikon boy na sida tinggal di suara ni pinahan. Jala ikon na sida menghadapi seseorang manang kelahiran Yesus. Dang mabiar dang ragu na sida menghadapi gudang tantangan, gudang parukilon, gudang hambatan. Di sido gabe margogo na sida, gabe tubuh kekuatan, semangat baru, ngolu na baru, lau melangkah mardala di tengah-tengah ni pertibion, ala kebersamaan, ala rap na sida, na niurupan na pinarguguan, jala rap na sida sahata sauluan, lau mangulahon, persuruan ni mangulahon ulaon di tengah-tengah ni keluarga. Lasong nido nang di tengah-tengah ni keluarga, melorap iya nakod dohot na toras, sejalan suami istri, mangolu di bagasan sada ni roha, manangahape tantangan, boydo talewati, boydo hita di pamonang siaragam ni parkulon. Alay sebaliknya, molo dangadong kebersamaan antara suami dohot istri, antara orang tua dengan anak. Boydo murah-murah, gabe tabba masalah. Adong masalah, gabe tabba do masalah na baru, molo suadong kebersamaan. Ido neng jauh ni natalon nuain di tengah-tengah ni keluarga ta, menyambut Yesus di tengah-tengah keluarga, di dalam ketaatan, di dalam kebersamaan, di dalam iman. Ido memampukan kita, gabe mampu menghadapi segala tantangan, menghadapi segala pergumulan, bahkan ketidaknyamanan yang terjadi dalam kehidupan kita, kita akan bisa melampaui itu di dalam kehidupan kita. Luar biasa doyak kainang atamang di mulut. Ala ido saya tahirim di bagasan mulut ta. Ala saya dong do pasti na neng tiadopi di bagasan mulut tai. Saya dong do paru kilota marhadopon akayanak petadong do paru kilota marhadopon antara suami dan istri. Alay yang pola tahun itu sudah halak. Alay boy do tasalpuhon ni manang talewati i marhite kebersamaan. Manang marhite na boy rap taat mangula ulaon hata ni debata di bagasan mulut. Ido pabor hatok kita kamanga kenang waing di pesta Natal na tapatupa sa daryon. Di jauh kita, di paingot kita. Marhiti haroro ni Jesus, Ima Immanuel, naung rap dohot kita. Dia bersama dengan kita. Siani mahita, lam mangauhon hasosorang ni Jesusi. Terlumobi di rohatta, di keluargatta. Siani dohita, asa boy rap masih cakonan. Siani dohita boy rap mangula di bagasan holong ni roha. Siani dohita, gabi monang mengadupi akan maasing. Ala halak nang mangulu di bagasan kebersamaan. Di sido hitaboy lam mangulu di bagasan kesederhanaan. Di bagasan hauduhon ni roha. Di bagasan toruk ni roha. Di bagasan serep ni roha. Jala ima pamonakok kita. Di namardalan mamulus di tonga-tonga ni pertibion.
atong tuhat tama mangurubi tak kamakinang. Di na masuk kita nuaing muse dinatalon asa dipergugui hita lau pa dimudimun pature-ture keluarga ta. Lau songoni lau dijodoh hita nuaing di suasana natalon marningo tak kadongata nasubuhi nuaing marlas ni roha songoki. Sudedo hita na mabuka di Facebook. Songo dia tangis niya kadongatan nuaing. Adong domanang piga-piga huria dang boy songo kita beribadah. Adong do piga-piga huria dang disibi garejana ala nunga di baur aik. Adong do piga-piga nuaing ruas ni huriata. Say di paimaima inatai alay dang raro alay se dilului la sodabot molonong matero tarida manya bakena. Alay say di paimaima dang ro anggota keluarga nasing pesoni. Luar biasa menyakitkan di nasida nuai. Dakwalan anggota keluarga ternyata kebutuhan nasida sangat luar biasa naikon perlu yang dia diatasi. Apalagi aik nama cemol nuang di nasida. Mau lihat dia kena boy dapat kiriman boy adong air kemasan manang aqua manang aik na boy sahat tu nasida. Alay pe terbatas hanya untuk diminum. Molo diparidi gabi marbadai do sama nasida. Hape aik saya totong dope nuaing musim hujan. Dang boy dipakai nasida mensejahterakan nasida kondisi. Keluarga tado nasida. Bagian di hidup tado nasida. Siani mahita margugu martangi. Saya tatangnya kon nasida ariad dohok borngi nakama ngakenang di parsaurat tadi keluarga. Alay laos dohot maihut nasa natuk terpatupahi. Maulah tema di debata. Sian laporan di pimpinata. Nunga hampir sudi daerah terjangkau nuaing na boy mangalehon kebutuhan na cepat makanan dan minuman. Bahkan untuk air minum ngaboy. Bahkan nungadong mang napiga-piga halak menyumbang sumur bor di sada-sada hutan. Alay macetorop do perwas ni huriata. Na tinggal di pengungsian ala jabuna dang adong be. Adong do penajongjong jabuna alay nunga sahat watap pasir dang mungkin digali gabi tempatna kembali. Mau lihat mamolo jadi di leo pamaret jabuna baru ano dinasida. Alay molo petor di leon jabu untuk kebutuhan na pinakinasida pe macemol do pe. Disima naing rap saudurak kita. Saya disungguli huriata lo sian nasa na terbaik kita. Sian nasa na boy tuk gogot. Taurupi nasida. Boy do langsung tu nasida. Alay boy do langsung marhite huriata. Alay sude mahitan yan berperan. Lau mangurupi. Asa boy haruar nasida. Siapa rukilon na buloni. Sian bencana na luar biasa. Mana melebihi sa sitong na molo di piga-piga daerah. Sian bencana tsunami di Arinongsan. Di tsunami na salpu. Hola di bigay ngana doy. Alayon hampir merata nuaing banjir. Do kerusakan di piga-piga ngana. Marhiti turpu homma tong jo honon na tuhita. Dohot mahita di bagasan ketaatan. Di bagasan hauduhon masih tupahan, masih tangyangan. Disudi akan nahinaholongan. Do disudi akan na mengadopi ragam ni tantangani. Tentu sonong tadok nakin. Itu tidak nyaman. Alay yakit dohita porsea dohita ke tidak nyamanani. Boy doi gabi memacu hita, memacu akadongata. Boy gabi lam dumengga tujuluan nyari. Molo rapita manang yakon. Molo saya dijakot tuhata margogoihon dinasa padal ninguduna.
Atong tuhata mamangrubi madongani hita. Di nasa ulota, di nasa las ni rohata, terlumubi mangauhon Jesus, di bagasan keluargata, do di bagasan ngudutta. Amin. Martang yang mai. Mauliati matuhan di hatam. Nang manungguli hami, marhite pesta bolon na upatu pahami sedarion. Di parningotan di hatutubum. Laos boy hubigi hami barita. Marhite hatam na sinuraton ni si Lukas. Pabuan na dipakai hodo salhut hape. Patulus so sakap. Patulus son haluauni di tonga-tonga ni Portibion. Dang tarabatan huaso do tagugun ni Portibion. Sakap haluaum. Ido gabelas ni roha di hami. Ido napatauhok kami. Lau makirim di sudea siniroham. Do dingolu nang pinaradem di hami. Atong silam tabay gugunay baru di hami. Lau mangulahon lomo ni roham. Lau manguloy sakapmu di bagasan habuluson, di bagasan hatuluson. Dalam muliatima dihatam, na manungguli hami, son naposom si Joseph do si Maria. Naswadong alasan. Alay siyan tulus do bulus ni rohan na siya lau borhat. Obar tu tonam. Obar tu bagabagam. Nangpe daw si dalanan. Bahkan dakka pikiran hajol maon di proses perdalanan ini. Alay tulus do ala sakap do na ikosaw. Ima na naing gabi tiruad di hami. Asa gabi rade hami. Soon si Joseph do si Maria lapatulus solomo ni roham. Nangpe borat. Nang pegajang na naing siulaon nami, na naing sipatupaon nami, alay bulus maroha nami mangihutok ko, bulus roha nami mangulahon lomo ni roham. Jala totong di bagasan serep ni roha, di bagasan kesederhanaan kami majakon. Songon si Joseph do si Maria, di nama jakon. Atong Tuhan patau kami, siyan nasa serep do ni roha nami, siyan kerendahan hati Tuhan majakon ho. Di sido gabi monak kami, di sido gabi terdalana kami, si dalanan nami nang pegudang ambat-abat, nang pegudang tantangan, nang pegudang parmaraan, alaho na pamonak kami. Atong pamonang mahami Tuhan di keluarga nami. Marita na totong si sada roha, si sada udot kami, bahkan buhay kami sa hatas sauluan, manguloy hatam, di rumah tangga suami istri do tianakon, ido patahuk kami makamonakon, ragam ni nahubulus sami di tonga-tonga di keluarga namin. Atong say pasu-pasu kami, asa totong gabi pasu-pasu kami nang maradup po dongan nami, terlumubi, hakadongan nami na mga dopi, bencana alam di Sumatera. Asiroham Tuhan. Siniroham na mangurupi manodangin na siya. Diragam ni penderitaan na binulus na siya. Di botohodo Tuhan mo. Say homa na paduahon na siya. Homa na pamonakon na siya. Jala lehonom mo pakirimod do pedi na siya. Tujuduan niya. Lausong ni Tuhan di bagasan sa darion. Naing patupon nami do ulaon na badia, perjamuan kudus. Homa Tuhan, na mangukap roha nami, manopoti dosa nami. Asa tung biyas jala badia hami di jolom. Alani, asini rohamma marititodim. Napatauhok kami mangaradi diri nami, mangaradi roha nami, mangaradi todi nami, mangauhon majakon asasani dosa na pinatupan. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jaloloy mapangiduan na. Amin.
Tapuji Tuhata marhite ede, sian buku ede, nomor 615 ayat sada, laus disima tapasahat, panupahyota, tua kadongata nahona bencana di Sumatera. Name
Salam tapasahat mapilian na tayo papungon todo pa ni debata matang yang mahit. Ali debata manami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut sila leon na dinggan dot nasa libasan na mauliutos. Upa sa tayo mesa na nilon mi hami pilian nami to ho. Sa ijalo may kabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, aso para siya kami pilianon, pati bulon na rajom di tong-atong ani huriyam doho di portibiyon. Uhay marohan namin marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni si leon mi to hami. Asalam girgir hami mandok mauliate to ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalam nileho Ali Tuhan debata na totong na sumarmula na sumarpatsohotan. Pupuji hami maho ala saut sudetahim naung sinakap mo. Adorang somarojahan do pehasyang anon. Dang taraba sibuli sakap mo. Dang sudat tahim na badiyay di bahin dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di bahin ni mauliate marohan nami tuho. Ala nang saut sakap mo. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulo di hami. Asa malua hami siyan dosa, hamatean, dohot siyan uhum, jala matsohot hami mangulahon dosa. Ope saya si maroham di hami. Togihon mahami to anakmu. Sa ibahin mahami gabe si luam tu ibana. Asa upa ni halojaon na hami. Ala na tinaon na naberniti, dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Sa sungguli mahuriyam sa daryon, asa diingot habal gaom mudoh taroron ni anak mo gabidjolma, lao panguluhon hami pardosa. Sa sungguli maaka parhalado di huriyam, mamaritahon barita na uli tu salut halak, naong patar hasangapom, jala naong jupang dame dohot hasonangan. Sa lehon mapitu na ukap tu halak si Pilipiku, doho tu parugamo na asing, asaro na sida mangoloy Tuhan nami, Jesus Kristus. Sa irajay masalut raja dohot akka suruan na. Asa diboto na sida naong dilehon ho raja, jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling nililing na. Sa lehon gogo tu akka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak. Jala palua akka na targogot, sa itatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni kuarmo. Sa dongani, jala pasu-pasu hami sude, akan namagodang rodi danak, di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sa pinurbadia magwarno, sa Roma harajon, sa South Malomo ni Roham di banutongon son na di banua gijang. Lehon mato hami sidaro ng uluan siya pari. Se samadusa nami, son panisa nami di dosa ni dongan na mardosa to hami. Unak kami to gihon to panguntunan, palua mahami siyan pangago.
jalo hama pasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amen. Amen. Haka mga kenang langsung na mahita tulon na badia dabuat ma dengan tong hudulata alai akan aso makatidak ko kaborsiaon do na hona ruh permahanion dang terbain kita tahun non tua karena neng Roma na sida. Anak-anak kami yang belum sidi belum bisa untuk mengikuti perjamuan kudus, nanti setelah sidi baru ikut perjamuan kudus. Demikian juga saudara-saudara kami yang masih dalam status kena siasat gereja, nantilah baru ikut untuk perjamuan kudus.
Dihamu akamanami na nami na maulan numardalan di julong makamang akenang. Di julong makamanami unang kesulitan na kita mardalan. Akamanga kay ng salinahu Panginohami, ng kesulitan mardala di jolo makamanga kay ng asa boyan non itor parjolo akamanami na nami na membutuhkan waktu na boy singkat lau tu jongjong do mula tuinganan na. Akan na tua-tua ng kesulitan untuk merdalan tong madidampingi keluarga asadong madongani na sida. Yan ni kawannya aja mama. Iya. Akamanga kay ng sona somal ma walu tu 10 halak manur sa barisan. Jadi dung di jalan no roti maju matu jolo terus manno kami dua melayani sona somal. Inang padita borsinaga no maleo roti amen no maleo nanggur. Jadi akadongan na sianonan non sianom maharuar anon na siano do na siatongan no sianom mabuti haruar. Akamanga kenang na jongjong dobe gudang dobe di jang bangku iso perong dobe silakan
Akadongan na jongjong do pedi budi gudang do pedi gijang kursi akamang akenang. Tapahohom maka mga kanang sa masuk kita na berjolo sunggulan nami do muse yang belum sidi belum bisa mengikuti perjamuan kudus dan juga jemaat yang masih dalam siasat gereja belum bisa untuk mengikuti perjamuan kudus. Alani taparade maroado pikirata tapahob marwata martangyang mahita di bagas sarwata bi. Mari di mahita. Yesus nama morsa dosa lepa tebeon angaluhami. Yesus nama morsa dosa lepa tebeon pangoluhami. Yesus nama morsan dosane portebeon sai pasona. Amin. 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 Damini debatana sumurung sian salut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna. Dohot roha muna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amin matang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di Banua Gijang. Asiroham topot mahami na pungudison adorang hupangan hami anon perpadanan na badiyay. Lehon tod di porbadia tuganup pami. Asa ditubuhan na porsyaon na mangulo di hami. Asa posituturohan nami di anakmu Tuhan Jesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami maswadahon diri nami. Asa taruton hami Tuhan Jesus Tuhan nami. Jala sa ditubuhan na porsyaon na mangului. Sa itaiti rohan nami. Asa lam malungun hami tu Banua Gijang. Asa say masihol hami. Pai may mahon haroro ni Tuhan Jesus. Amin. Hita ka na pinaramaul ni debatam. Ita sakap nuang mangaton parpadanan na badiyay. Di bahin ita tibang ma jumolo manang nataw hita marulaw na badiya. Asaw na ko nauhum manang ises yan hitaon. Ay holan na udukroha jala naman olsoli rohana. Ala ni pabahinan na nasoture. Jala naman opoti dosana. Jala na porsea di hasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Jesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alaya ka na dohot marulaw na badiya.
unang bedioloi sibolis, unang bedidat dati mardosa. Tungpado hamuma rohamuna siani, tungko tapon hamuma hosom dohot late ni roha. Alay, paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naong mate, jala naong mulak mangulu humokopamu, asa tau hamu mangaton perpadanan nabadiay. Di baheni, tatakasi majoloro hatabe, jala lusiamu masukus-sukunon, laos jongjong mahamu saluhutna. Naparjulu. Di parhatuturo hamdo halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatuturo ham dogma olo. Napaduahon, namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham neng maluahon waing siya dosam, molo songo ni roham dogma olo. Napatuluhon, di parhatuturo hamdo naong ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naong mate dohot mulak mangulu humokopo, mamursan jala manesa dosam, molo songo ni di parhatuturo ham dogma olo. Napaupaton, olo doho manggota posya roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jalan na olo doho manesa dosa ni dongan, songon na pinangido ni roham, sesao ni debatasu di dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapaw dukbe marohata jala tatopoti masudido sat ihutonamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay ju tulaw si hami patikmu. Tamado honauhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balosonom mo to hami hobar tu pabahinan nami. Alay ala ni gudang niasi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehom humokopami. Ala ni maubain nahum hami mangido toho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sa nami. Jalalehot tod di porbadia to hami. Asa margugo hami mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na hobar tulong maniroham, sa liling di tanood dope hami. Amin. Atong hamua ka naman opoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni roha ni debata, sa isahat ma to hamuna ni hapor siyam muna. Mga sahon natan ni Tuhan Jesus dohudok to hamu. Os marohamuna. Nung nga sesa saluhut do samuna, marhite-hite gowar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Ali ama namin na di banwa gijang, sa pinurbadia magwarno, sa Roma harajon, sa saut malom ni roham di banutong onson na di banwa gijang. Lehon na to kami sedarion hanguluan siya pare. Sa samadusa namin, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa to kami. Unak kami to gihon to pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Hudul mahamu salut na. Mari dihita. 150 tuloy sana. O Jesus nang sinedihaw na pinarsila, roham totong daw
Atong tangyo namu matona ni Tuhan Yesus lau padirihon perbadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngin nai usu tarjehei bang. Di dogma mauliat. Dungi di pengoli mai di parleho matua kasisian na huhut ma di dok. Jalo hamuma, jala pangan ma, jagik kudoi, nanilehon tuhamatean humokopamu. Bahin amuma songoni, bahin perningotan muna dia. Jala dungsun na sidamangan dibuat mapanginumani, di dogma mauliat. Dungi di dogma tu na sida, jalo hamuma, sudi hamuma nginum siani. Ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudahu. Nani usehon humokopamu, bahen hasesan di dosa. Saya bahin hamuma songoni, bahen perningotan muna dia. Atong romahamu nungarade sude ida jalade hamu madingkan bahasa ni debata. Ira
siroham di Allah Jesus tupang iyang sadarion ay hatam dohu upatulut mangaton parpadananon atong patiur marong aku marningo denggani basang imanati nami dosaku binay ni holong ni roham. Silang nabadiai odolombu-lombuki maralong dosai do pandeleani bisudesi taunoni o malombu-lombuki sana ku ulai dam tau ho sonangaki kengiat pero haki polaronang iluki holan asini roham pangurupi o Tuhan. Oh Tuhan, say palambas maroham nung apola mateo ala asini roham jakonaw nadangolon say ulos iton diko. Tolpan dua. Tujolo ode bata
Sai jojot dohu tadikon dalani nati gori Kristen awape utodok dalan magoni. Bukan ganti. Alani duki aku jonjongi ado pami saya siroham Tuhanku sesana sadosaki. Pak 52. Noro pandau ni boloni ima Tuhan ta Yesus di daunina marsaiti hisar di bae Yesus ulidi baritai lasni roha boloni sai dipuji rohaki Yesus Yesus Yesus. Tungsai dodo sai sude aidung amate Yesus dong jujuran ai muse
1. Tuson maho aliton diku dinamo asmaleho mangjalo basani Tuhanmu pinaradena iliho dileho
sa patundukon hao, homamangon dihona, ramon situ tudoa, mudar mi mamuria, napogos dangolawon, homarta kitoto. Puji Tuhan tamarin dehita sian nomor sia ayat sada. Laos jong jong mahita saluhut na. Puji Oh Tuhan Yesus Rajani, Tuhan boleh honor tondeku aedopi nahidomi Tuhan lupa diriku memikir long di rohamu. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di batali todiku, jalan nasarohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di batali todiku, jala unang tung halupahon dengan dibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum aka sahitmu sudena. Ibana paluah no samsian hamagoan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para siroha jala perdengan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tuhitan na hobar tu dosata, jala dang dibalosot tuhitan na hobar tu jahatotta. Songon asini rohan ya mama tu akanakon na do, asini rohan ni Tuhan debata, diaka na makabiari ibana. Nung atakas di patuduhod debata holong ni rohanay tuhita, di na mate Kristus sumokopita, uju perdosa do pehita. Atong dalam balua mahita nuaing sian rimasna, dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnay. Di bahini, say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahin aku, do Tuhan debata, olat niyon rodi saliling nililing na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Akamanga kainang ala gajang udurata dang mukibeta masih jalangan sada-sada jong-jong mahita sona somal masih tiobat tangan mahita na dia bilang do na disia mutabe edeta marulupulup todike masih tiobat tangan marulupulup todike au nang dito Jesus ang sude Gemae Highlands Roha masih tumatang Mandohe Sonang Teke Dong Jupang Jesus Tuhati
Aka mga kainang, rap madok kita tulu hali horas, dung patulu ni los mulak mahitan non. Rap mahita madok tulu hali horas. Horas! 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 Selamat Natal madihita udang lupa hita sogot.